mayambu hana maktada pepena ikonina khuramjari mayambu channel asigi maikaidagi taramna okjari ngasi so real horror story ama puduna lakjari wari asibu lanthok chakiba matamda soikiba yarabasu mayamna ngakpinaba haijari adudi wari asi haunaba tawjargi wari asi khara kuiraba ngasidagi chahi taramari muki mamangda isamangna asengba thengnakiba wari amani ningsinglubada matamdugi thawdokto hojikfau 200 hanjin chungli adudi mayam wari asi haujarage ai samak athapa khung amadagini imphaldagi kilometer 45 muk haitheraga leiba khung amadagini akhogi yumse hojikpudi kasing district oiri matamdudadi thawbal district ki manung chalami matamdo ai class 5 kari nongma mai lakpa nongma mai bukpa tawnaringai matamdugi warini namit ado thangjani ingmasu khara khara ingba hore laichel su khara khara thaba hore ningthamda su khara oiba horabanina chakuba mayadani November da namitugi yahaudo yamna ngana hawatli aduga aigi tawgadaba ithau haide oja mayamgi homework tawraga leirami adu leibaga school amuk chatnaba loisile chak tuklaba matung school chatle school da so hindi takpa ozana akiba wari lirami ai kharadi hainadaba phawami adudagi school halakle lari ngai halpa senaraga amuk sanaba chatlami sanaba chatpa matamda aikhoi kangbudi sanaraga leirami aisu yausili punna sum sanaraba matung haidi sanaba toklamdaida mani nganba hero thoiba makhoi marina ingoda yaima hayidi kharangana working sense nangsu yaudana aikhodi adum cheli nangdi sunya yaudi hairami aina working center basigi maramdi aise khara kiganba angang oirami moidi nganna working sappanina yangningba faudi thengna chathisu moidi yadi aduga mamaga popokanasu yaramdi moiga punna ayukta working sembado moido lamyam heli angang oibagi haunabi makhut masado kokka yam yauba lengsu yamna lengba miwasu yamna taba migi lu kairami langsegaire haina mapu sengduna moigi mama mapada haiba adum yawi mapuduna su moina tawbado uhobasu yawiba adugi aduna mamaga bobokana aise moiga tinahanba pamlamde aisu moina adumaina wa hairakpaduda haifam khangdana ik a tawaga leirami aduda moina hayengdi nang yawbana panida ucheksu pharaga sadoi hairami adugi aisu yawningba ama isada farami aina moida walking di karomda chendoina hanglami aduda moina maningdomda chelasi maring thongdu yawnaba adu yoradi ucheksu phaba yarani tanaraga aikhoi mangana maduda ahalsingna yamna pangi adwagi ucheksingdu hainabani nangtadro aduga ahalsingna uchek fanaba langsu yamna thakpani hairi moina nangdi khangli aikhoi taba koiri nangdi kemta khangdabra maring hek palakpaga aise kirami maramdi buboka mamagana adomda sakanu lai kidra angang phabasu laibani adom chatpa yadeko adom tatana hairami haidi maning lambido mi yam chatnade kharasu adom hainabi lambi oiba migi lai sanafam lai khurambam laigi chakthak pifam maiba singna lai kokthok koksing tawfam su oirami lambi duda chaliba mi kharadusu chataya dabagi labukta masagi palda law yengba sajik fanba lu langkaiba chapami ngakta oirami hojikpudi aikhoiga thangnaba lam amagasu fangnaba yari maring haise yam thapi aduna chathaningdabani boboka mamagana ainasu khara khangi khumi aisu moina adumaina hairakpaduda chaningba fawami ahallama singna chatkanu yengunu haibasina maheli chatningba yengingba haibadu tawri aduda aina hoi hayengdi yawrage mamada su hairage noi chatlamdaida ai hoblauko hairami adudagi aisu yumda lae yum hek yawbaga khong khut hamle loibaga lai thomai thale loibaga lairik ngai hakpari adusu puning sangli hayeng ayukto yohanningbana ngaibada yamna warami mamana chaksu loiri chaksu bubokka punna chari chaksa batokpaga aidi famungda changi ngai hak lairaga mama su lae aduda aina hai mama hayengdi working chengdi ko hero haiga moidi adum chil aidi chengba yawdi hairami aduda mamado tomi lay aduga hairi karumda chendoino akhoi lambise makharomda ani lay aduga awanglomda ahum lay makharamsu leirak ani fangi awanglomsu leirak ani fangi akhoina satesina awanglomgi lambi maninglomda kumgadaba aina mamada mamanglomda satoni maningda chatau nate hai mamanda
aina amuk maningdomdadi misu yamna waking jene hai adudagi aigi wa tarba matungda mamana phare phare cheluro hayengdo hairami aisu harauna tumle aduga ahingdu magtada ai mangak narami aduga aina ki haiduna kana kana kable I hai matamduda aibu mamana isano maga hudorakpadagi gyan takhi mamana aingonda nang da kari uge ichabu hanglei aduda aina aisu kina mamada ai khangde amuba akiba amala ise ijingda yang wahali haiki matamduda mamana kashi tawise mamana kolaga aduga tummasiko haiki tasengadi aidi angangnina matamda aina ukibado fazana haiba haitabagini aina urido atai kari sunate fataba lai haidi butkomani mamasu uba fangdi layedi khangi matamduda aibu mana isingda namaga hatke tawrakpaduda sor fulakpaduda aina kanna kapa oirami ngarang hainakhibagi matung ina aisu kharangina hogatle aduga maningdomda he thong hangdoklaga thokpaga asaba nusit amana isada khaya yesilakhi adubu ai kansu khanda chungha sengdokle aduga mai lakpa ngairami mamana aina tawribado yenglaga leirami aduga ingonda kaino yaima yangali no fongadri fazana hairami aisu mama waking sembabu nusa thoga tendira hairami aigi ngarang ahingi thawdokdo kawkhrabani aidi mamanasu aina satningba ubaduda kanawa haidri ki khrani khana ahingi thawdokdo mihak leipaga moisu ai kawrakli sumangdomdagi aisu chatlagi mama moisu la e haire aduda mamana aibu manam nambirami aise mamana nungtigi manam adum nambi school chatlamdaida numituda kharangana namlibasina ahingi thawdoktuna maram oiraga pakhatchadana tawjabani matamduda aisu punna moiga thongdalomda tholakpa hori wari sadana aidi ngarangi akiba thawdoka loina kawkhri moi mayamga wari nungaina chatpaduda moina hainari horen uchek phardi kaida sadeba asumna wathi wari nganglaga lakpana asum wari sanaraga pona lakpa sida isada ngarangi mangda ukibado khangning hek ningsinglaklami awanglomgi lerak ahum fangba yoromdaiduda mamli katawri pot amata masak phajana ubasu oiba nate mai haibadi khanglabasu kharaga su'e uwa naga marang kaina lambina kanna kanduda haitharaga leiri isada fawami mi amana aigi tungda sumlakpagumna aina khara kari tawnariba uriba mayamdunasu hena makon hapa oina thoi moidi manda amadani chatlibase aisu direct kachinyorani he khanglakpaga pareng sana pakna chatlibaduda aina khara pakhatlaga aigi matawdu ubada moina aingoda kaidore kachin yobagi malinangido kasudore ahalna kinaba hajinbani haina hairaga moidi noknani yengniyang haina aisu mogi matawduda kidaba saraga mapadasu khara helaklabanina kasu tawde hairaga maninglomda haifek yengdubada ure karigomba ama kachinduda lengboi lakpai tawraga leibadu he ubaga isagi tu chingde haido tu chungi kaina hainabado ai yumda mu khalasira khalai adobu mayamga chatpanina hekta yaba nate aina sum khanjabagi wani aiso jetna sana moida ai wama haibiyura hai moina kaino hai aduda aina kaisunate ngarangi mangdo ai yam thinaki hairaga wari liba hogi hekta ubuga as yare lepo ekhoina saniriba wari siyawdi nathanta adum tumina salo hairaki aina hoi ado warido hairaki aduga ngasai kachindasu kainuma uri hairami aduda moina haura aba nangi higanbido akhoi manga sorisibu nahangadi akhoi maridagni kemkide nang yawsidi warise amaroda chale hairi adudagi punna sumlai akhoi hitang fam hek yawbaga asaba nusit ama isada humjilai aina as mangai he kharasu sari nasaisu maningdomda thokpadasu tawi sumaina asaba nusise isada hopase yam nuai haidi nasaidigi aing manuse sum phuraga lakpanina isada hairami moisu aina haido darira khangdi adum moi thokpa chatli adubu lambise sangbanina hekta yaw haibadi yaramde lambina kanna kanda hiramni laigise
Hiram haidi tureldona chawbusu nate adubu higumbadi adum chatnaba thaunaba khara mayai wairapna chawba isingi lambi amani aduga he thangnabadana megi pali u wa labu mayam lekhri lamminaga songle khara aikhoinaga angang oibanina adum wangli haitari napi singdo aina sum lambina kanda yenglaga lakpa matamda ngasai kachinda lehokhiba mawong matawdo manba ama mu khara uba horei lechil maraktuda yamna sengna ubadi nate hiramgi wangmada khara chatlaga sang ama lei sangdugi mamangda haidi mangon gumbada hipoi tawboi hagotpoi lengboi tawraga leiba saktam ama aisu mi mali asidi sangsigi mapu oiramni khalami asomdana moidi nongtana harauna wari sa sadana chatli aina asomangmada mi leiba mali hairami aduna moina kadaidano ude hairami aina aswaidani kothilami as yare ude mi gihanaba tawrano hairami aisu moina thazadabadida muniyengdubadadi amu kemta leiramdri adudagi aisu kemta haidri moida adubu aina khali kari aina ngasi tawriba thengariba uriba mayamsibo kokangawe ai si yawradi hairami aina moida kayam walige yawdoba hanglami moina yawdori kuidri haire aisu matamduda ingbagira khangli mapan yamna tholingnami aina aduda hero wanamta tokhisi ngayo hairami aduda moina yare akhoi tawningde khomlaklami aduga moina yare yawdoi lao ngairoi akhoi tamna chapa horki thekhrani uchek phabasu thengdi nungairoi hairami aisu kemta haidri wan tawba loibaga chatlagena onthorakpada haifet maningda mi ama lakpagum haidi hiramlomda kumkhibagum tawba ama urami hek muna yenglabasu udaba mit amu noibani aduna amu pakthakpa manba saktam oina haidi fi achauba inba mi ama oina oki aisu kem khanjaludri mogi managda satsat thuna lakpa hori mogi manak yawbaga maise maningda olaga yenglubadadi amu chumring sumna lepa leibagum ui adudagi ai khangki kirami mi oiramni khalaga mi sumalaktraba magi matawdo moidadi haidri amu mogi mamangda chakhalaga chatli ngaihak leibaga mafamdu suyori maring marang thong haibadudi ugi thong haibadi u amatang tharaga hiramdu lanthok lansin tawnaba saba thong oirami fumsu yam leirami nakanda labuksu lei matamduda akhoi mayamdusu uchek tanari adubu amata faba ngamdri litlasu loina isada chotnari kharaga hena inglami lakpadagi haidi litla chotpadagi hensinba adudagi lasta migi haigatlangda uchek thubadu urami adu ubada akhoi puna chensali matamdudasu yomdaida aina lin amanitlami aduda aina kana ina haina laurami moina kaino lawgon mitani mapulai si hairami uchek dusu lawthoaga lae akhoi nimitdusu thoe khara yum yawbaga school chatringai mamangda thoiba hoida akhoi puna uchekto mogi pupuna thonaga charami yamna hauki huralaga chaba poste yamyawi haibado chumba mali chaba loibaga school chatnari class manungdudasu hayengsu justi amuka hainarami makhoidu aidi tomini lei aduda moisu nangsangindro hanglami aina chalawai khumlami moisu tomini leikhri adudagi moi masen amu nungdang tuisan chatpagi amuk sanarami moina as horendi para phade tuisan chatningde akhoi chalagumsira hainarami aduda aina kaino me kai tamge hangki moina nangsu chatningbra kasuning hoida hairi aisu madu tabada amuk chasira khalambado talami maramdi kakasuning hoigi yumse haina bi jagani mogi mapado laitin sanaba fataba mi ama leirami hojikti leikhidri ma sikhibadagi hena tamnana magi kada sukande sorat lodri fauba yam tamnai hainaki loirabas matungdasu nungthi nongmangmaga matamdasu adum tamnai aduna yumdagi mapan thoknadi mogi mapadusu milanadi aduga amu kakasuning hogi yumse ngasagi leirak ahum fangbududagi awanglomda chattoini ai kari haidino khangdi leirak ahum fangbagi kachindu aduni khwai talibase aina hojikfo adum tawri adugi angangi hongnabi mina tawringai tawningbado tawrakpadagini aisu chapina fudau mali mamadamta haikige
Hairami class mathang taubana hojikti loirakli adudagi yumda amuk halai yum yaubaga aisu mamada mama ai ngasidagi tuition tamazake Hairami mamana kanada tamdoino Hairami aina kakada kaka Sunil hoida tamdoini Hairami mamasu ngahak leiraga muna khalaba matungda hairi yare ado kana tamge karama matamda tauge hangi aduda aisu mama moidi numidang tawi hai aduga hero hoisu punatami moika punna chake Hairami mamasu hoi phajana chalo adudi hairamaga imugi thabak mathang tauba amo mamado changkhirami mamana aibu tuition tambadu chathanba pamdi maramdi tawdoriba mafam chatoriba lambiduna maram oiraga aina Hairami nimidang wairam yori adudagi moisu aibu tuition chanaba hobalaklami moisu amata painadi moido mamasu moigi makhon tabada tholei aduga noi phajana samino ko khanagano hairaga noi maidi yaudro Hairami moina nine yanida aikhodi mai yaudana adum chali yam thena leibus nate tisanda aduga lambisu yam mamode adum ubani Hairami aduda mamado ngaikho hairaga imuda changkhraga aingoda yaima se makhiasiga candle siga paisalo horen lambi udrasu Hairami adudagi aikhoisu adum tholei aduga sumlakpada isan kauba ama yawi masu haudoini hairaga haurure masu tours masa ama paira ami mangsu yam mangbadi nate adubu kharadi mangi aisu mayam satpanina kem khande adubu awanglongi leirak ahung phangba yoramdaidagi haure isase to chap yungba mihusu dangdang chunglami kariginodi khangdi mapado yarakli aina kanda yenglubada mami sami oi tauba ama urami matam aduda thoibana kadore hairaga top launa isada pairi khampre he khanglaga hoi ima haina kana lauramaga chelami moisu loina generei aikhoi tisan tamba chato mafamse lerak phangmadudagi awanglomda khara chatlaga leiri aikhoisu pudruk thonga lomda sensinerakhi nokpamisu yawi aikhoi mayamgi maraktuda tisan mafam yore yaubaga kakasu tapna tholei aduga Hairami aikhoida yenglaga kaigina noina kana generei yaima nangsu laira tisan tamba kaka Hairami aduda kakana mamayam ngarangdido hainar aba hangami asumna sum tumin magi mathau tonarami matamduda mai mutkhri adudagi kakana as mai chide phare ai mai lawroge hairaga imulomda sangkhri aduda aina nasagido kainoma leiba mali Hairami aduda moina yare nangi kenalo thalo Hairami aisu warido phajana tamba loidri hoi ke ai kenado thalage hairaga kenaldo pairaga makhe lakthoki tawbaga kakana maipuraga tholei adudagidi kenal thamge tawambado lepe lari makhatana mayamse amu panari aidi yum hani khanbada tanba ama yaurabani ngihak leibaga tisan suloiri adudagi kakana mai asai phoba thimbira Hairami aikhoisu mi yabadina kakada yanida hairam laga thokpa horei handakti ai mikkorok olaga yenglaga chatpa hore kaka hogi thongal mapadu hek yaubaga pot ama mathaktagi tarakpadawna aikhoi mamangda gi khara chatlaga mogi pali adomda mi amana asona marakta josinbagi makholdawna taru ami mayamdo loina khangnarami adubu yengsi kaino haidina isangi torstu maikapaga yenglubudadi achauba usa ama tarakpo irami aikhoisu kharadu fari aina mai chukhatki haiduna tawrakpadadi makheto yaundri aisu makhet yaundri ngaikho amta noibu pona thisi aduga leirak ahum phangba mapadu lansi Hairami moi khara amana yare moi thior aikhoi chale Hairami aduga tapna chatpa hokre aduda aina isan ibanisu mogi badungda chathobana pharani haiduna khokap launa thangnaga laklami aduda aina khara walingaidagi mami sami uri thabalgi musi mangalda khongban adumaktada iroigi ma morongda misu mali nombo lakoi tawbado lengni su tawi aduda aina isan nongi maido khongbanda kapo amta kanoma lebe mali Hairami mayamdasu kaino haiduna yengnare matamduda isana maido he kapsinge tawbaga torski maido yakhidri
ꯄꯤꯠꯄ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯅ ꯄꯣꯄꯣꯛ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯔꯆꯇꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯩꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯥꯞꯀ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯥꯗ ꯀꯥꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ ꯃꯥ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯆꯠꯇꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯜꯂꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯄꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯏꯆꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯕꯤꯔꯤ ꯀꯥꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯤꯔꯤ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯆꯟꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯜꯂꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯗꯣꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯐꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯟ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯥꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯇꯤꯡꯌꯦꯠ ꯂꯥꯏꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯗꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯉꯛꯂꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯤꯡꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯗꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯗꯁꯥꯗꯣ ꯏꯆꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯟꯗ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯜꯂꯝꯃꯗ꯭ꯔ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯝꯃꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯕꯁꯨ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ